Barddoniaeth. Stafell fy hael. Manon Rhys. Barddas. Medrwn, pedaminwn. Ond fore oed fa ddewid, mae fecni'n bryn. Ceiaf y porth i ddi bendrawdod a phwyso fy mhen yn nyth fy mreichiau ar y bwrdd. Cyn cau fy llygaid, gwelaf ar y plastig llwyd, gochni cylchoedd gwyn, steiniau caffîn y gorffennol a briwsion stêl y rhychau. Fe sgwriaf rhywbryd, falle. Y rhywbryd hwnnw wedi'r nawr o ildio bodlon. Y nawr sy'n hen ddigon. Cyrraedd a cherddi eraill. Alan Llwyd. Barddas. Ni wna i da a'i drwg, a'i doeth a'i dol i'w bwrw golwg dros y llwybrau gynt. Byddai'n bywydau'n well heb ambell bwl o hiraeth i amharu ar ein hynt, drwy'r byd a'r bywyd hwn. Pa ddiben sydd i ni'n poenydio'n hunan o ddeheu am bethau na ddont byth yn ôl. Am ddydd a ddarfu fel na ellir ei ailgreu. A byddai byw yn llawer haws pe bai atgofion drwg yn fwy, rhai da yn llai. Twt lol. Emyr Lewis. Carreg Gwalch. Ym mhen rallt, rwyf yn alltyd. Mor gam yw'r muriau i gyd. Heb lais doethineb a lol ei seren wyneb siriol. Ceidod, llebu cadair, a gwen a phaned a gair. Dwi'n gwybod, daeth cyfnod cau tu oer sy'n llawn gwacterau. Deud twt lol un tro olaf. Dal nôl, ond y madail naf.